Lu ketemu olahraga. Lah, ini gua lagi olahraga. Dah, ditarik ke jalan-jalan lu. Ayo, buruan. Hah, Hah, ngapa lu? Parah bener lu. Lah, Gue udah muter-muter sampai kelurahan. Lu masih di sini aja lu. Lah, salah gua di mana? Katanya lu mau olahraga, mau ngecilin itu perut. Lah, Pet, dari tadi gua juga ini udah jalan. Parah bener lu. Orang gue jadi lapar lagi liat lu makan. Lu beli di mana itu? Lah, bodong ono dagang di saung. Tahu. Iya, Sebelah mana? Samping gerbang pisan. Ayo dah, yuk. Ayo. Pet, udah pelan-pelan ngapa, Pet? Ayo, laris manis, laris manis, laris manis, Tanjung Kimpul, dagangan laris, duitnya aw apa ngumpul apa kagak ini? Alhamdulillah dapat 30.000, tinggal kue keringnya doang. Ayo, ayo, abang-abang, pompo semuanya beli-beli dah, beli, ayo, ayo, buru-buru, namanya gorong dagang ini kita beli nah. Ah, lama bener lo. Ayo, ayo, ayo. Lah, lu bang, lu Pet. Dong, ini berapaan dong? Lapar banget gua. Lah, bocah kotor kali matanya. Itu kan ada tulisannya. Kue kering goceng, kue basah 3.000. Tapi tinggal kue kering doang yang goceng. Set dah, pakai dibeda-bedain. Emang nggak tuh tiri? Lah, kalau kue basah mah cepet basi, upet. Kalau kue kering, insya Allah kagak basi. Udah, lu beli kue kering dah, buruan dah. Tuh, tinggal goceng doang tuh, yang ada tuh. Udah, buruan. Ah, mahal banget lu. Udah 3.000 aja. Nih, tuh. Gua ambil ya. Pet, ini aja kagak ada 3.000. Dah, gua jualan kue, bukannya jualan toilet umum. Ya, sama geledek lu. Guna pisan lu. Lu aja lu sama temen begini amat lu. Gua lagi lapar banget ini. Ah, udah amat dah. Nih. Tuh, udah jadi basah kan gara-gara keringat gua. Nah. Nah, makasih ya. Lah.